За, мүнөө Хорёо алинга гэжэ наадантай танилсахамнай. Хорёо соо табан хонин, зургаан ямаан, долоон морин, найман үхэр хаалтатай байна. Мүнөө наадагшад үсөөн зон нааданабди. Тиихэдээ хонин, ямаан, үхэр, моримнай үсөөн хээтэй. Олон хүнэй наадахада энэ тоогоо олон болгохо хэрэгтэй. Тиигээд заабол үхэр, морин хоёр ямаан, хонидһоо олон тоотой байха ёһотой, ехэ тоотой. Дүрбэн шагайгаар эхилнэбди. Юундэб гэхэдэ, дүрбэн мал хорёо соомнай хаалтатай. За, шэдэхэдэмнай нара зүб эхилнэбди. Шэдэхэдэмнай хэды мал унааб, тэды мал хорёо сооһоо абаад өөртөө абаха. Мүнөө хадаа хоёр хонин, хоёр ямаан унаа. Тиихэдэнь хорёо сооһоо хоёр хонин, хоёр ямаатай болобо. За, альгаа ташая. За, за, иигээд. За, намда нэгэ хонин, хоёр ямаан, нэгэ үхэр унаа. Нэгэ хонин, хоёр ямаан, нэгэ үхэртэй болоо. Хоёр ямаан, нэгэ хонин, нэгэ морин. За. За, хорёо соо малнай дууһаа. Тиихэдэнь өөһэдынгөө мал тоолоё даа. Хэмнай шүүгээ гээшэб? Хоёр морин, дүрбэн үхэр, хоёр хонин, хоёр ямаан. Хамтадаа хэды бэ? 10. 10 мал. За, намда хоёр хонин, хоёр хонин, хоёр ямаан, хоёр үхэр, гурбан морин. Юу гээ? Дүрбэн ямаан, хоёр хонин, нэгэ үхэр. Хамтадаа? Хамтадаа долоо. Долоо. За. Хэн тон ехэ мал абанаб хорёо сооһоо, тэрэ шүүдэг. Хүүгэдтэ, хүүгэдэй гэртэхиндэ иигэжэ хандаха байнабди. Элинсэг хулинсагуудайнгаа наада үргэе. Гэр гэртээ шагай суглуулаад, гэртээ наададаг болоё гэжэ. Хүүгэднай тоо бодолдо һайн, һонор ухаатай, гэр бүлөөрөө эбтэй болохот гэжэ.